Етӗрне районӗнчи Советски салинче пурӑнакан Филипповсем тутлӑ брынза вӑрттӑнлӑхне пӗлеҫҫӗ. Унпа вӗсем тӑванӗсене тата ялта пурӑнакансене сайлаҫҫӗ. Пирӗн корреспондент Татьяна Раевская вара ӑна тутанса пӑхнипе ҫырлахмарӗ, ӑна пӗҫерме вӗренчӗ. Килти тӑварлӑ чӑкӑта е тепӗр майлӑ брынзӑна хатӗрлеме питӗ ансат. 7 литр качака сӗчӗ тата 70 грамм кӑвас тӗпӗ кирлӗ. Тутлӑ сыр вӑрттӑнлӑхне пытармаҫҫӗ Филипповсем кӑвас тӗпне хатӗрлеме Владислав Филиппов никама та шанмасть. Кунта ҫамрӑк путексен типӗтнӗ пыршӑ-аршисӗр пуҫне ытти япаласем те кӗреҫҫӗ. Чи кирли вара пӗр хими те ҫук, пӗтӗмпех килти япаласенчен тет вӑл. Ытти мӗнсене те яратпӑр. Тырӑ, кӗрпе, рис кӗрпи яратпӑр ӗнтӗ. Ну, тата ытти та ҫӑмарта яратпӑр. Ҫавӑнпа вара вӑл йӳҫсе ҫитсен закваска пулса ларать. Газ плити ҫинче ларакан пысӑк кастрюль вӗреме кӗрсен сӳнтермелле. Унтан 40 минутлӑх сивӗнме хӑвармалла. Унччен вара Филипповсен качакисемпе паллашма вӑхӑт. Пӗрремӗш качака ку килте 16 ҫул каяллах усрама пуҫланӑ. Паян вара йыш самай пысӑкланнӑ. Мӗн тӗрлӗ качака ҫук пуль кунта. Шурри, Занинский, Горьковский, Тогенбургский тата ытти ыратлисем те. Мӗншӗн качакасене усрама шут тытрӑмӑр-ха ӗнтӗ эпир? Унччен малтан ӗнтӗ эпир ӗнесемпе усраса курнӑ, вӑкӑрсем те усраса курнӑ ӗнтӗ. Мӗнле каламалла, сӗчӗ, сӗчӗ тутлӑ ӗнтӗ, сӗтне эпир хамӑр постоянно ӗҫетпӗр. Качака путеккисене вара кушак ҫурисемпе танлаштарма пулать. Ҫав тери ачаш та кӑмӑллӑ вӗсем. Акӑ, пирӗн оператора та кӗске вӑхӑтрах ҫавӑрса илчӗҫ. Ашшӗпе амӑшне качакасене пӑхма хӗрӗ Вика пулӑшать. Шкултан килсен тӳрех вӑл картишне тухать. Юратнӑ качакисене апат парать, шӑварать, сума та пулӑшать. Качакасене юрататӑп вӗсем йӑваш, ачаш тата илемлӗскерсем вӗсем. Вот сума сӑвиччен вара калаҫса та илетӗп вӗсемпе. Вӗсем мана ӑнланаҫ пек туятӑп. Качака сӗчӗ вара организмшӑн усӑллӑ пулнине ӑсчахсем тахҫанах ҫирӗплетнӗ. Ӑна пӗчӗк ачасене те пама юрать. Хӑшӗ-пӗри качака сӗтне шӑршӑ пурришӗн юратмасть. Ку вара качака чӗрнине вӑхӑтра каснипе те ҫыхӑннӑ иккен. Чӗрне хушшине ларакан тасамарлӑх кӑмпа чирне пуҫарать. Качака урипе ҫиллине хыҫать, кӑмпа чирӗ унта та куҫать. Сӗт вара мӗнпур шӑрша-марша хӑйӗн патне туртать. Чӗрнине вӑхӑтра касса тӑрсан ку нуша вара яланлӑхах пӗтет. Халӗ сыр патне таврӑнар. Ҫӗве шывне сӑрӑхтарсан тӑварлӑ шывра тытмалла. Килти сырӑн тути лавккаринчен пӗрре те кая мар. Ӑна вара кашниех хатӗрлеме пултарать. Чи кирли – ӗҫе юратса, ӳркенмесӗр туни ҫеҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов.